Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 26 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar hórtal, nizor decót zaibor kucíc. BNP furan Prime Minister sófor Briticot. Azerbaijan Kazakistanor plane hámla, decóttar moot. NUG-r hókumotor toiyari, decór cóororé kobza gorí azad goríbar kucíc. Turki Saudi Arabor modot Siriyar cántir. UN-or cífor perecani, Arkan State Rohingya zulumor luksán. Bangladecór hókumotor kucíc, PM Sheikh Hasinare cáñta dibar Indiyar aros. Myanmar Arkan State-or bítottún 2017 modé genocide háiyona Bangladecót toitta sáhara loiyé dé, héndilla 10 lakor uore foijjonto Rohingya refugee-r bítottún lakor uore foijjonto Rohingya miliyona cántir torof demonstration protest gorí nizor decót wafes Arkan State-or modé hók loiyona zai faribólla buli lagatar modé kucíc gorí zaibolla buli Rohingya beggúne ettefak óiyona ekí abas loi fura duniyaiye setonodde, fura duniyaiye zanit farede héndilla torika loi abas tuillé dé híyanor fúañtiyona héndilla Rohingya beggúne unity ettefak óiyona nizor hókolla azadi ladde, cánti ladde, Rohingyar uore óiye dé zulumor uore bisar faibolla buli fura duniyai de international dair hañsé lakor uore foijjonto Rohingya miliyona abas tuli Bangladecór hókumotoré yó zanaiyé, aró becá becí cúkuriya gán adai goijjé. Bangladecór hókumotoré de, UN-oré de, Rohingya ókkoloré cántir torof abas tuli nizor góror modé zai faribólla ezazot diyé dé híyanot. Yián óiye dé Bangladesh report. Bangladecór hókumotor furan Prime Minister, BNP, Bangladesh National Party-r zimmadar Mrs Khaleda Zia aiyédde noiya bosór 2025 January 7 tarikor modé British UK modé sófor goríbo dé íbar modé híbar fua dhoóñr gua zibá BNP-r dui lombor zimmadar Mr Tarek Rahman loiyó mocora goríyena héndilla British edde American modé Begom Khaleda Ziaye híbar gar aramiyotor hálotor uore dabai ocút goríbo dé híyanor fúañtiyona ar híbar fuaindor family loiyó mocora gorí Bangladecór bútore ehón siyasi politics búror babote soledde mabalor uore yó bútujja mocora gorí zaibo dé híyanor fúañtiyona. Ehón Begom Khaleda Ziar torottún ek hom 70-80 bosór foijjonto boc óiye dé híyan zana giyé. Ar híba muúmikká siyasir modé hissá loibolla yó kucícot tákibo dé híyanor fúañtiyona. Foóila bare cúrur modé BNP-r torfóttun cúzuk faiyona baár decót sófor gorí dabai ocút goríbolla ezazot diyé dé Bangladecór hókumotor toittar Prime Minister Dr Muhammad Yunusor hókumotoré yó cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye dé Dhaka report. Myanmar Arkan State-or bítottún nizor hók azadiré faibolla buli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé dé zibá ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingyar freedom fighter torfóttun héndilla Myanmar Arkan State Maungdaw cóoror modé Mog bagi dhaiyé kobza gorí loi ailé yó ehón Arkan State Maungdaw cóoror modé Mog bagi de Rohingya freedom fighter ARSA loi becá becí larái ókkol ói aiyé dé híyanor fúañtiyona Maungdaw modé asé dé Rakhine de oinno koum ókkol becá becí perecanit asé buli yó Mogor dhaiyé ókkole elan gorédde híyanor fúañtiyona Maungdaw hóde híyanoré Mog bagi dhaiyé kobza gorí loi ailé yó honó hálotor modé zaga híyanoré fit no diyona Rohingyar freedom fighter ARSA torfóttun lagatar modé hámla gorí zaibo dé híyanor fúañtiyona Mog ókkol ehón becá becí dhoror hálotor modé asé dé híyanor fúañtiyona Maungdaw de Bangladecór sáid loiyona héndilla business-or uore totaluk goitté yó bicí dhoror hálotor modé asé buli yó Mogor report motafek zana giyé. Yián óiye dé ARSA report. Azerbaijanottún Kazakistanot sófor gorédde héndilla plane ekkán 60 zonor uore foijjonto manúic loiyóna Kazakistanor zagar modé asimbor uore accident óiyona 60 zonor bítottún 40 zon hañsé foijjonto decóttar moot óiyona. 27 zon foijjonto manúic zane basi tákileyó hítarar uore bicí zohómor mukabela gorá foredde híyanor fúañti óna. Héndilla Azerbaijanor president Ilham edde Kazakistanor president Jomat duní decór hókumotor hottún becá bicí ferecani edde foóila bare cúrur modé Kazakistanor plane accident óiye de híyanor modé decóittala luksán óiye, héndilla mamela híyanor uore muúmikká tahkikat gorí báfa sinta goríbolla duní decór hókumote kucíc gorí zaibo de híyanor fúañti óna. Zin family ókkol mori giyói hítarar uore ferecani edde, zin zohómor gali óiye hítarare dabai ocúd de zorurot lage de héndilla sisinor uore modot gorí zaibolla buli duní dece kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Azerbaijan report. Myanmar NUG r hókumotor toitta president Duwa Lashi de military council or toitta president Min Aung Hlaing or hókumotor duní dail noila larái mukabela gorí NUG r torfóttun 90 anor uore foijjonto cóorore azad gorí tarár hátor modé foóñiccé de zaga inor modé decóitta ókkolore hefazot rakíbolla de héndilla baki cóor ókkolor modéyo larái ókkol soledde íbar modé decóitta ókkol becá bicí ferecanir mukabela gorí baadeyó nizor decór cánti azadire faibolla buli kucíc gorí aiyér de híyanot NUG r hókumotor toitta president torfóttun decóittare cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti óna cóorore kobza goijjé de híyanor modé decóitta ókkolore hefazot rakí cánti boni aibólla buli kucíc gorí modot gorí zaibo de híyanor fúañti óna. Héndilla Arakan State or bútore Mog bagi dhair torfóttun hátiyar dóijjere dhair Rakhine Army loi miliyóna NUG duní dhair loi military kanunore hótom gorí federal democracy de cánti boni aibólla buli NUG de Mog bagi dhair loi mili kucíc gorí zaibo de híyanor fúañti óna. Mog bagi dhaiye Arakanor bútore cóor ókkol kobza gorí faijjé de híyanor uoreyó cúkuriya gán zanaiyé. Yián óiye de NUG report. Siriyar president Al Asador hókumotore lamai diyóna Siriyar bútore hátiyar dóijjere bagi dhaiye power re kobza gorí loi faijjé de híyanor modé héndilla Middle East Arab decór torfóttun Siriyar modé noiya hókumot de decóitta cánti boni aiyé de híyanor uore modot gorí zaibolla buli Turkir president Erdoganor hókumotor foreign minister Hakan de héndilla Jordanor foreign minister Ayman de héndilla Kingdom Saudi Arabor hókumotor torfóttu yó Siriyar bútore decóitta maincóre insaniyotor modot gorí zaibolla buli KSA Relief or daittor hottún lagatar modé lagedde héndilla sisin Siriyar modé foóñsaina zaibo de híyanor fúañti. Turki de, Jordan de, héndilla Qataror hókumotor hottú yó mumkin Siriyar bútore cánti aibolla de Western country tor hottú modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Héndilla Siriyar President Assador hókumotor hottún power time or modé decóttar zulum goijjé de mamela híyanor uore yó mumkin kanunir torof action loi zaibolla buli UN or modé yó kucíc gorí zaibo buli yó Siriyar modé hátiyar dóijjere bagi dhaiye power re kobza gorí loi faijjé de hítarar toroftún elan goijjé. Yián óiye de Arab Report. Myanmar Arakan State 17wán cóoror bútore military council e de Mog bagi dhair loi larái solodde ibát Arakanor bútore Rohingya de, Rakhine de, oinno koum ókkolor halot din bodin beca beci hóraf ói aiyér buli yó UN Secretary General Mister Antonio Guterres or hotá hoiyé zimmadar Stephen Dujarric or toroftún ferecanir sáñte elan goijjé. Héndilla Céng Hasina Palawal ottú cúru gorí Arakan State or bútore 5 million or uore foijjonto manúic ókkolottún mojbur ói nizor gór fara ókkolottún zaiyóna bicí dukkór halotor modé zindigi haçadde híyanor fúañti. Héndilla duniyar ain kanunore maniyóna decóitta ókkolore hefazot rakí Arakan State or modé insaniyotor modot foóñsaibolla de decóitta ókkolore hefazot rakí cánti boni aibolla buli UN or toroftún aziya Arakan State or bútore power re thikai rakíbolla kucíc gorí hámla ókkol gorí aiyédde dhai hínor hañsé mozbutor sáñte elan goijjé de híyanor fúañti. Arakan State or halotor zoriya bicí ferecani lager buli yó hoiyé. Yián óiye de UNRFA report. Bangladesh Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasina August macor modé hamottú lami zaiyóna India modé dái zai nizor janore basaiyé de halotor modé ehónor time or modé Bangladecor hókumotor toittar Prime Minister Doctor Muhammad Yunus de Indiar hókumotor Prime Minister Modir hókumotor duní decór bútore ferecanir mukabela gorá foredde híyanor fúañti. Awami Lig furan Prime Minister Cek Hasinare Indiyattú Bangladecór modde wafes durai nodedde óile duní decór bútore bisnes edde totaluk edde oinno bout kisimor ferecani mukabela gorát foribó buliyó Bangladecór hókumotor torfóttun sáf goríyene Indiyar hókumotore húñciyari diyé dé híyanor fúañti PM Cek Hasinaye becá-becí decór bútore jenosaid edde, kotole am edde, insaniyotor hélafor baára Bangladecór bútore zulúm gorí lak foijjonto, házar foijjonto manúic mariyéna, héndilla decóre lutfat goijjé dé hálot loiyéna Indiyar modde zai sáhara loi dé híyanor modde Indiyar torfóttun PM Cek Hasinare wafes durai dedde óile duní decór bútore cánti edde Cek Hasinaye zulúm goijjé dé mamela yíanor uore sóiyi torika loiyéna híbare ekcon loi zaibou buliyó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh India Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.